Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay Ollurchaw p'unchaypi apamusaykichis iskay takiy runasta paykuna kanku Kayfex y Sofía. Paykuna takiwasun allin willakuy nisqata, chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa Milwar Vidal Gómez Ascona 4121 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Mana noqa rejsinichu chay takiy runasta, ichapis qankuna rejsinkichis chayman jina yachankichisña, í? Churana chaskisman churarimuychis tukuy yachasqaykichista kay iskay takiy runamanta. Chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay chaskis chayman jina astawan mask'arenqa takiyninta kay iskay runajpata. Jinaspataj astawan yanaparisun, í? Chantapis qankunata mañarisaykichis chimpamunaykichista, qhepakunaykichista, k'askakunaykichista kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun qankuna qhawankichis noqapis chayman jina t'ukusqaykichis churarimunkichis churanachikchismi noqataj t'ukusqayta nimusaj kay videopi. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo a dos artistas. Ellos son Kaifex y Sofía. Ellos nos van a interpretar la canción Buenas Noticias. En quechua, Allin Willakuy. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Milwar Vidal Gómez Ascona 4121. Es la primera vez que yo voy a escuchar a estos artistas. Si ustedes ya conocen, les pido que dejen en la caja de comentarios toda la información que ustedes puedan dejar para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma pues busquen más canciones para apoyar a los artistas. ¿Qué más? Decirles, ustedes reaccionan, yo reacciono, yo comento, ustedes en los mensajes comentan. Así es que empecemos a ver y escuchar y ver de qué se trata. Qallarina uyariyta qhawariyta chayman jina t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis kunan qallarina. Buenas noticias, allin willakuy. La vestimenta parece de Perú. Hacha Perú mantasina, ¿eh? Quiero encontrarte, no te olvido. Sin ti todo está perdido. Aún tengo la esperanza de volverte a ver. Te llevo en mi memoria, seguiré buscándote. Cada mañana nuevo pensar, cada noche nuevo soñar. Ya saben que yo corto por copyright, por derechos de autor, como se dice en español. ¿Por qué corto? Porque si no, no dejan que suba el vídeo a YouTube para que ustedes lo puedan ver. Así es que entiéndanlo. Pero al mismo tiempo pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Buena canción, buena voz. Voy entendiendo un poquito, ya saben, yo aquí me voy a ir apuntando para luego comentarles lo que tengo apuntado y ustedes también. Qankuna llaqta masis yachankichisña k'utuni video imarayku. Copyright derechos de autor nin pichus kay takiy qhelqarin chay Hark'akamun. Chantapis kay YouTubeman munanqachu wicharichinayta kay video qhawanaykichis. Chayraykus k'utuni. Chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj qhawarikunaykichispaj chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis noqa apamusaj qhawarikunanchispaj. Chantapis nini sumaj kunkanman takirimun chantapis uyarisani chantapis kay saqaypi kay k'aspi qhelqenawan qhelqerisaj chayman hina t'ukusqayta nisqaykichis qankuna chaskisman churarimuychis kunan uyarinallapuniya. Un corazón lleno de prietas, anhela calma. Kay tuta uyari, kay tuta takiri, ñuqanchikwan kasqanchik. Kay tuta uyari, kay tuta takiri, ñuqanchikwan kasqanchik. Buen estribillo en quechua, ¿eh? Y se entiende perfectamente y la traducción también está en español para que ustedes lo entiendan. Bueno, puede ser esta canción para aquellos seres que ya no están aquí, porque es cuando toca las manos de con su madre, me imagino, es porque piensa en ella y ya no está en la mesa, como ustedes ven, luego sale unos retratos con velitas y todas esas cosas, pienso que es la pérdida de sus padres y valora mucho las enseñanzas quizás que le han dado cuando estaba viviendo y ahora ya les extraña mucho porque ya no tiene a quién recurrir para preguntar qué voy a hacer o qué no puedo hacer. Es muy importante, por eso los valores que nos dan nuestros padres. Pero aparte de eso, ahora mismo no voy a comentar más porque quiero escuchar un poquito más para sacar una buena conclusión. Ustedes también opinen qué es lo que piensan de esta canción. También decir que en esta canción hay dos ONGs conocidos a nivel mundial, pero yo no los voy a mencionar. Ya cuando ustedes visiten el canal, pues se darán cuenta por qué. Y también pedirles que me manden saluditos de qué parte de este mundo me están viendo. Eso es muy importante para que yo les responda también. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis. Kay takiy runa qhawa siminpi nin imaynatachus yuyarin mamanta tatanta imarayku chay tablapi chukunapi chukurin mana kanchu ni tata ni mama chantapis llimp'ikunas velitaswan k'anchachisan ichapis tatan maman wañupun manaña kay pachapichu ichapis hanaq pachapiña chayman hina yuyarin imaynatachus tatan maman munakurqa kawsakurqa sumaqta imaynatachus yachacherqa payta sumaq kawsay kawsakunanpaq ichapis manaña kunan pitapis tapukuy atinchu imata ruwasaq imata mana ruwasaq nispa chayraykus chayta kay takiyta uyarispa nuqa t'ukuni ichapis qankuna waj hina t'ukunkichis chaytapis churarimuychis chantapis astawan uyarisaq chayman hina t'ukusqayta nuqa nisaq qankunapis chantapis mañaykichisman qankunata nimunaykichista ima suyumanta ima llaqtitaman qhawamusankichis chay sutin churamuychis hatun napaykuna apachimuwaychis nuqapis kutichimusaykichis kunan uyarinallapuniya. Abuela, tu hija se recuperó. Mi hermana ganó una beca. Mis papás se van a casar. La familia se reconcilió. Terminé la universidad. Mi mamá tiene tres hermosas hijas. Las mamitas de José están encontrando a sus seres queridos. No los hemos olvidado. Ayacucho avanza contra viento y marea. Cuando te encontramos, nos encontramos. Porque en la tormenta, el río que no cesa, porque en cada paso siento tu fortaleza. Tu legado es como un fuego que nunca se apagará. Sé que con constancia. Según las imágenes, a mí me hace recuerdo a los años de 1980-2000, cuando había mucha muerte en Perú. Había terrorismo. No lo digo completo porque si no, ya saben, no dejan que, ¿cómo les puedo decir? No dejan ni TikTok que suba los vídeos, porque ya me han silenciado 2 vídeos cuando hablo de estos temas y cuando yo expreso mis pensamientos, inmediatamente lo silencian. Y si ustedes quieren ir a verificar, pueden ir a mi página de TikTok. Ahí hay 2 vídeos importantes que para mí era que los artistas estaban expresando todo, como en este caso, y los silenciaron. Y continúo. ¿Por qué digo que me hace recuerdo a esos años? Porque había como 70.000 muertos, hijos, padres, madres desaparecidos, y muchos de esos hijos creo que son los que dicen: mi madre se va a ca-, mi, mi hermana se va a casar, mi ma-, mi hermana tiene 3 hijos, o mi hermana termina de estudiar, o voy a ser profesional. Es como si le estuvieran relatando a los padres de que su enseñanza ha dado fruto, de que no se han quedado rezagados, de que no se han quedado en la miseria. Es una fortaleza que les ha dado para seguir adelante. Y eso es muy difícil de hacerlo, muy difícil. Por eso yo creo que en esta canción estos 2 artistas expresan la capacidad de afrontar y superar situaciones muy trágicas, traumáticas, y sobreponerse, ¿no? Sobreponerse y salir fortalecidos de todo lo que ha pasado. Ellos han aprendido y espero que todos también podamos aprender de todo lo que ha pasado en nuestros países, porque la historia está ahí, y si nosotros no aprendemos, si nosotros decimos hasta aquí, ya no cometeremos los mismos errores, pues saldremos adelante. Pero si somos estúpidos, si somos tosudos, cometemos los mismos errores cada vez, yo creo que no vamos a salir a ninguna parte. Eso es lo que pienso de esta canción. No sé qué es lo que ustedes piensan, pero comenten, eso es lo importante. Y así también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Levanten su manito, dejen su comentario, compartan con eso, ya me ayudan muchísimo, muchísimo, porque este canal está creciendo orgánicamente. Yo no pago a nadie para que venga a suscribirse ni nada. No, orgánicamente, que eso es lo más importante, porque así se construyen los cimientos fuertes. Qankuna llaqta masis uyariwankichis. Chay taki uyarispa, chay llimp'ikunas rikuchimunku, chay chhika runa wañusqa. Chay yuyarichiwan kay watas uj waranqa pachaj isq'unniyuq pusaj chunka wataspi runas millay ruwaykunas ruwarqanku, runas wañucherqanku. Kay wata iskay waranqa kama, chay chhika watas. Uj iskay kinsa tawa phisqa jisq'unniman uj waranqa jisq'un pachaj runas wañurqanku, chay chhika runas. Chay runaspa wañusqanqa karqa maman, wawan, tatan, wakinkunas chinkarqanku. Imarayku wakin runas, yachankichiña, pistolawan tukuy imawan wañucherqanku. Chayta yuyarichiwan. Chayman hina ichapis kay takimunku nin, noqa kasarakuniña, wawasniy kanqa, uj wa-, uj, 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 ñañaytaj, yachaj, hatun yachaj wasiman lluqsinqaña nispa. Hina willasankumanpis hina chay pichus wañun chay runasman. Imarayku? Paykuna ninku, mana qhepakuykuchu, ñawpajman risayku kay tukuy yachachiwasqaykiwan o yachachiwasqaykuwan, chaywanqa risayku ñawpajman, mana qhepakusaykuchu. Qankuna sumaj yachachiwankichis, yachachiwanku, yachachiwankichis niyman. Chayman jina kunan mana qhepapi qhawariykuchus, ñawpajman qhawarispa risayku nispa. Ichapis tukuy jina risunman, cosachá kanman. Noqa kay jinaman rimamusqaypeqa waj videostapis mana wicharichimunankuchu kay TikTokpi. Iskay videotaña ch'inyachinku, imarayku kay rimasqayrayku. Mana munankuchu runamasinchis kay ñuqtunta, kay umanpi t'ukurinanta, upallatapuni, t'uru umallatapuni munanku, chayraykus chay iskay video ch'inyachinku. Chantapis kay takiy runasqa kay takiywan qhaparisankumanpis jina. Ninku, noqayku atiyku kallpayoj kayku. Tukuy kay millay ruwaykunasta atipasayku. Chayman jina kay umankupipis ichapis onqosqa karqanku chaytapis jampikunkuña. Tukuy tantakuspa, kallpachakuspa paykuna ñawpajman risanku. Ichapis noqanchis jina kallpachakusunman. Chay tukuy millay ruwaykunasmanta paykuna qhawaspa ninku manaña jina kananchu tiyan llajtanchis, noqanchis ñawpajman rinanchis tiyan yachaywan, si mana noqanchis llojsisunchu ñawpajman jinallatapuni kawsasun. Mana jina kawsay munaspaqa noqanchispis t'ukurina tiyan. Sumaj kawsay munaspaqa rimarina tiyan, ma ch'in kanachu. Ch'in kaspaqa ni pi yachanqachu imachus kasqanta kawsaykipi. Chayta niriyman kay takiymanta ichapis qankuna waj jinata t'ukunkichis, chaytapis churarimuychis. Chantapis mañasaykichis video qhawarinaykichista qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa makisituykichis uqhariychis, chaskis saqeychis, churana chaskispi, tukuy laya redes socialesniykiman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Imarayku kay llank'ay sapitan llojsisan, qankuna yanapawankichis chaywan, mana ni piman qolqe qonichu. Chayraykus kay wasipis kanman jina thuru kanqa kay canal, chayraykus chayta mañariykichis kunan uyarinallapuña. ¿Qué les dije? Memorias, la historia de nuestros países, bañadas con mucha sangre, ¿verdad? ¿Y de qué depende que no vuelva a pasar eso? De nosotros, de nadie más. Noqa nini, kay llajtanchispi tiyan willaykunas. Yachananchispaj imachus karqa suyunchispi. Chayman jina mana jina millay ruwaykunasqas watejman ruwakunanpajqa noqanchismanta chayqa ma waj runamantachu noqanchis yachananchis tiyan imatachus ruwayta. Qankuna sonceras ruwankichis, soncerasllapuni kanqa tukuy tukuy watas. Si noqanchis tantakusunman wawqe jinas sumaj yachayman uj jatun qotuchaypi, ni pi sarwasunmanchu. Kunan uyarinallapuni á. Qué buena canción, ¿eh? Bueno, espero que les haya gustado la reacción. Y como siempre voy a dejar el link del canal. de, del canal de, ¿cómo se llama este artista? De KFX, para que ustedes visiten ese canal, suscríbanse, comenten, compartan, den me gusta, así van a apoyar a este artista, al menos los hermanos peruanos. Y al resto, pues si les gusta, ahí tienen otro artista más para apoyar. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna llaqta masis uyariwankichis kay qhawasqay ichapis munankichis ichapis mana qankunamanta. Chantapis k'aytuta hina saqesaq rinaykichispaq kay canal Kayfex nisqanman Kayfex nin chayman rinaykichispaq qhelqakamuychis, chaskis saqemuychis, munani nispa makisituykichis uqhariychis, tukuy laya redes socialesniykichisman apachiychis, chaywan yanapasun. Chantapis kay runamasinchis kay Perú suyumanta nini paykuna yanapananku tiyan wiñananpaj. Eh? Qankuna munankichis, qankunapis riychis. Chayman jina wiñanqa. Kunan kay kamalla kachun waj videopi tinkusun.